CGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Bakit utang good morning? Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Nyato ng pong Aldaw na in Thursday. Huwebes po ngayon, petsa 30 na. Sa bulan mga tugang kan, Oktubre 2025. Ako po ang sanong lingkod, Mardela, daing iba sa dit sa Naverotian. Iba ng kita hanggang 11 o'clock lang po kita ngunyan. Sa pag-Webes, pag alas 11 po mga pasok po ang ating mga friendship from DNR Regional Office number 5 para po sa kapalibutan tatumanon ta program, weekly program po yan kan DNR para ma-update kita ka mga pinagigibo po ninda mga lakdang para mapurtira lang sa tuwing kapalibutan. Grabe na po ang mga batas na sumasako po dyan. Tangani pong dahil kita mabugtak sa alanganin. Sabi baga, maray na itong may aram. Ligtas ang may alam. Lado technical, diyan po dyan mga tugang si Chief Ramir Tanay, mantang sa DCGV Social Media Department. Siyempre, walang iba, Jerome Nico Martinez. Sa newsroom, kasabay po dyan mga tugang si Jenny Macho Balaran at saka si Ciara Meliron. Mantang may pinag-asikaso si Nicole Ann Gloriani. Sa luwas, siyempre, Mega Force Patrol sa padagos na pangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa Banuaan at si mapukaan ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan sa Prater District ang amuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Mantang sa First District ang samuya pong pag-iriba dyan, si Pading Jomar Bien Lagadi, Tiwito Santo Domingo and vice versa. Ayan. And then, siyempre, dito tayo dito po sa Silog Caligas sa Second District. Yan po dyan sa City Hall, si partner Alarmario. Mantang si Baby Angel, naka-on leave. Tapos si Joshua James Vino, Daraga Area. Karen Alaya ang po mga tugang sa Kapitolyo Provincial. Sa Mobile, at sa Muya pong Sulamente. Mata ng DCGB sa Kalsada, Henry the Boy Mata. Good morning po sa mga matapasan na. Rekas-rekasan todo na naman. Mga mises, sarap-sarapan ang mapremyuhan. Pizza 30 ko niyan, sa iba may sirelduhan na. Sa iba sa aga pa. Pero baka ko niyan, nata sa aga, bakasyon. Holiday sa aga. Walang office, kaya pati yung ngayong umaga, hanggang alas 12 lang ngunyan po na aldawaan mga korte sa bilog ng Pilipinas. Half day lang sila. As per order mga tugang kang Chief Justice, mga tugang na si Hismundo. Iba? Ayan. Kaya may order po kasodma na pinaluwas na hanggang half day lang sinda. Ngunyan po na aldaw. Kaya sa mga may lakaw sa korte, ngunyan magdurma na kamo. Bago mag alas 12. Okay? Good morning kay Rosemary Mulyasgo. And then, siyempre, mga
friendship na, mga tugang, mga nakatabay, dayo po tatagabantabay sa tuya pong programang Aramon Yato. And Sir Jeff Santos from Queensland, Australia. Yaon man si partner King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill, ang samuyang weatherman. Pantang The Wanderer. Yan, ito ang reporter natin sa kung saan ito nakakarating na lupalop. Sir Gerald Aranya and family from LA Drive, Sagugon, Legazpi. Pagkatapos, siyempre, mga tugang sa Tabaco, o yaon dyan si Kuya Bob Nakandano sa San Lorenzo. Sa Malilipot, yaon si Bingben Boris, mga tugang, sa San Isidro, sa Malilipot. Pagkatapos, siyempre, duman sa Dubai, 43016. Si Sir Arvin Balaoro at sa Alaska, KB 43002, Sir Banjo Barrios. Good morning po tabi sa Indoga, boss. Yaw po dyan sa Apsimo, kasama natin sa Kabalikat 349 ito, si Sir Peter Ofracio, and then siyempre si Sir Oden Oropesa, mga tugang dyan po sa Asin and Company, yung mga 41 sa mga tugang Kabalikat 349 sa Ginubatan, 333 dyan po sa sa Ligao City, and then 155 dito sa Legazpi. Yaon man mga tugang sa Santo Domingo 430 Santo Domingo Base, headed by Sir Francis Bualoy. Good morning po sa Induga, boss. Nag-ready ng tropa para sa Oplan Kaluluwa. Yearly activity po yung Kabalikat Civicom Nationwide para umalalay sa tuya po ng mga kababayan na mapasiling sa mga Kamposanto, mag-traffic assistance, pagkatapos iba pa pong pag-aktibar sa emergency. So nakatutok po yung gabos, mga tugang, sa paagipakan sa muyang mga two-way radio. Okay? So ingat lang tabi, mga 41, 10-0-10-3. 10-8-1 lang kita permi. May trabaho po. Pero kita-kits tayo sa Saturday. Diyan po sa Campo Santo. At iikot din tayo. Okay? O bueno, mga tugang, sayang di ako nakaduman sa NFA ngunyan. Nagahol ako sa oras. Gusto kong mahiling, mga tugang, ito pong aktual na pabakal nin 20 pesos mga tugang na bagas sa satuya po ng mga eligible na beneficiaryo, most especially ito pong mga miyembro kan vulnerable sector, PWD, senior citizens, tricycle drivers, jeepney drivers para umabuda para sira. 20 pesos mga tugang, dyan yan sa Legazpi warehouse. Dyan yan Piggibo. So may mga nagrelinya, mga tugang kasuudma, kaibaran sa mga kapako seniors. May mga 4Ps beneficiaries, may PWDs, and then iyo po yan, so talagang nag-avail, mga tugang ka na sambit po na na programa ng gobyerno, 20 bigas mayroon na, BBM, di ba? 20 bigas mayroon na. Ngani na makagyan-gyan man databi, so mga kababayan na tumagyan-gyanan man, most especially ni mga nasa vulnerable mga sektor na makabakal mga tugang nin baratong bagas. Para sa mga magsasaka, mga tugang, padagos po yan na mababakal. Okay? So, iyo po yan ang kunyan. Sa tuya po na pagtugay-gay dyan, mga tugang sa tuya po na mga kababayan na naghahapot, manangod po dyan mga tugang sa bagas na yan, na pigpabakal mga tugang sa barato sa ng presyo. Diba? Okay, so, pero may kinakailangan i-presentar ka mo tabi na requisitos. Number 1, yung mga IDs yan. Kada sektor, kada beneficiary group, mga tugang, may required na ID for verification. Okay?
Yan po ang base sa implementation guidelines kan 20 peso rice program. Ang sa senior citizen ID na pinag-issue kan OSCA o kaya kan Office of Senior Citizens Affairs. O yan po ang ipipresentar para makabakal nin alokasyon kada bulan na 30 kilos. And kada pagbakal, maximum na pwede mong bakalon 10 kilos. Yan. So kung bulan-bulan, sa sarong bulan may alokasyon ng 30 kilos, so pwede kang bumakal, halimbawa, kung igwa ka ng pambakal yan ng 10 kilos, bumakal ka na. Pero kung dahil bang basta, sa sarong bulan, alokasyon sa mo 30 kilos. Okay? Now, duman sa mga solo parents, mga vulnerable sectors to Sa solo parents, kahit po magpresentar mga tugang name, solo parent ID na pinag-issue kan LGU, Social Welfare and Development Office. Yung pong local Social Welfare Development Office ang ma-issue kayan na solo parent ID. Same po ang mababakal niya, maximum allocation na 30 kilos kada bulan. And sa pagbakal mo, per purchase, pwede kang bumakal ng 10 kilos, maximum of 10 kilos. Yeah? Okay, so, sa persons with disabilities, yung PWDs, marina klase dapat isubagas. Tapos sa mga local, sa mga local na ani ini, na binakal ka ng NFA, wala naman tayong imported ng bigas from NFA. Bawal na sila mag-importa. Kaya, ano po dyan, mga locally produced po yan kan mga paraomata na binakal ka na NFA. So nagtiwala sa NFA na magpabakal po ng baga sa inda. O ng paroy sa inda. Okay, ang ipapresentar kan persons with disabilities, persons with disability ID. PWD ID issued na kan Persons with Disability Affairs Office or kan DSWD. Yan, PDAW or DSWD, pareho man ang sa indang mababakal 10 kilos sa per purchase, and maximum na allocation niya per month is 30 kilos. Ayan, okay? Next is indigent households including 4-piece beneficiaries. Ayan po ang sa presentar 4-piece beneficiary ID or certification na pinag-issue kan DSWD. Yan ipipresentar po naman sa NFA warehouse. Okay, so 30 kilos man, ang maximum ninda 10 kilos per purchase. Okay? And then, mga parauman ng paroy, rice farmers, ang ipipresentar na ID o required na ID is Farmers ID na pinag-issue kan DA accredited agencies or register system for sectors in agriculture o RSBSA. Iyan ang ipipresentar mga tugang, registry system for basic sectors in agriculture. Ang mababakal pa lang kan parauma 50 kilos ang pwede niyang bakalon papading. 50 kilos per purchase pwedeng sarang mirinsanan sana bakalon niya na gabos. Yan. Okay, sa mga parasira, ang sa indong ipipresentan is Fisher Folk ID or certification issued kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR o LGU. 10 kilos man ang maximum nindo, and per purchase pwede kang bumakal ng 10 kilos. Ayan. And then, mga jeepney drivers, pwede na makabakal nin 20 pesos na bagas. Ang itatao lang niya, ipapailing nindo, LTFRB issued driver's ID or franchise-based ID na pinag-endorso kan local transport cooperative. Iyan. 30 kilos man ang pwedeng mabakal sa loob isang bulan, and per purchase 10 kilos ang pwede para po sa mga jeepney drivers. Na hindi yan, kasali po dyan ang tricycle drivers, tricycle operators permit, yung TOP with driver's license ID issued by LGU. Wala mo yan, hindi mo na LGU.
30 kilos man ang pwede mabakal sa laog din sa bulan. 10 kilos per purchase ang pwedeng mabakal mga tugang na maximum kansaro pong tricycle driver. So yan po yan ang beneficiary guidelines para po duman sa implementasyon mga tugang kan 20 peso rice program na available dyan po mga tugang sa Legazpi City GID warehouse. Kaya po tabi, pasya na lang kamo dyan at inquire kayo habang may opisina pa. At baka bukas wala, di ba? Titingnan natin yan. Dahil lang kita nakaligada kasubagot na gahol po kita sa oras, okay? So, basta yan importante sa mga itong sektor talaga ng IPO, mga pobreng tikoy na kababayan natin ang makakabakal na ng 20 pesos. And let us hope na maging bukas naman yan pati sa mga ordinaryo natong kababayan na kasakop duman mga tugang sa sa sektor na ito. Tanainot na bagaman na nakakabakal so mga minimum wage earners tangka partner nila dyan is yung pong mga employers tapos yung DOLE and then ang DA so magkakapartner sila. Siyo po sa mga nag-ururon gayan. And may mga nagparadakol na, nag-avail man na mga employers tamanood para makatabang man naman sa mga kababayan na to. Okay? So yan, tabi, mga kabayan, ang good news para sa mga tagabangantabay natin yung connection kaya na BBM. 20 bigas meron na. 20 bigas meron na. Sandali lang Sandali lang tumitawag tayo. Yan. Hello, sir. Ay, nag-wish ko lang si amigo tao. Okay? Alright, baka dugang, dagdagan tapo ang istorya, alin po niya sa luwas, this time, kunin natin ang report ni Joshua James Pino. Joshua, good morning, please come in. Yes, go ahead. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong bareta, gusto kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay sa paagi kan Municipal Environment and Natural Resources Office o kaya Menro na mas patarom-taromon ang pangil kan lay asin na ordinansa sa lokal na gobyerno kan Daraga Albay may kinaraman tabi Sir Mar sa responsableng pagtapok nin basura. Ngunya na pagkaaga nagkaigwa nin sarong meeting na opisina kan Menro kaiba an manlain-lain ng mga department heads kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay asin iba pang mga representative asin stakeholder dahil nagpalawas din executive order si Mayor Victor Terete, executive order number 41 series of 2025 na yutabi Sir Mar ang minakrear nin Task Force Kalimigan. Ang Task Force Kalimigan na ini sa Daraga Albay iyo an tinawan nin mandato na iyo an manginot sa mas mahigpit na enforcement kan mga pinagbabawal na mga gawi may kinaraman tabi Sir Mar sa pagtapok nin basura kung sain parte kan na pagkururan ngunya na pagkaaga iyo an pagkaiguan nin mga deputized personnel na iyo an magdarakan mga citation ticket na i-issue sa konsiisay man na individual o kaya establishmento na mahiling na magtapok ng basura sa bako tamang tapukan. Inian na pinagplansya sa ururan mo niya na pagkaaga tabi Sir Mar kung saan maging kita representante kan media kasabay kita sa binilog na Task Force Kalimigan. Kung sa tabi Sir Mar susog sa napaggururan mo niya na pagkaaga kay puha na talagang pakusugon na implementasyon kay itong Republic Act 9003 o kaya ang Ecological Solid Waste Management Program kan sa toyang gobyerno siya rin man dapat ma-implementar ng mahigot itong ordinansa sa Daraga Albay, partikular na Municipal Ordinance 7-2017 otherwise known as Daraga Integrated Ecological Solid Waste Management Ordinance kung saan kumbaga pagsunod ini duman sa Republic Act 9003
Alagad siyempre sa kahaluyanin panahon, talagang yaon ang challenge sa mga lokal na gobyerno sa pag-implementar kan siring kaining nga lay. Kung kaya ngunyan sa irarom ka na liderato ni Mayor Victor Perete, gustong patarom-taromon ang ngipon ka na ordinansang ini, kung kaya ginibota Sir Mar ang Task Force Kalimigan, kung sa'y napagrunan ngunyan, ang pagkaigwapa min mga deputy personnel na iyon mag-i-issue ng mga citation ticket. Ang Task Force Kalimigan, iyo ang chairman, ang alkalde, Vice Chairman Tabi Sir Mar, si Sir Edwin Ribangcos, ang OIC Menro Candaraga, asin ang mga members, ang mga department heads kan lokal na gobyerno, asin kasarabay naman kita bilang representante kan sektor kan media. Yan Tabi Sir Mar, ang dagdag niya tong istorya, alis alawas, Joshua Bino. Ay, Joshua! Joshua! Sir Mar, Kumusta sa DOH? Kumusta da? for follow up pa Sir Mar, Ayan, sige tabi, tumota sa aga, baga na yung opisina. iyo, Ayan. waiting kita. Ayan, sige, ano lang, kung sino pwede magkausap, nakaapulan ko na lang kung in kaso. Tangani na Okay. malinawan tayo ng mga kaputan ka mga kababayan tamano dyan sa hiya, no? Roger. Ayan, tagaro, duwang simana ng data na ko pang DOH. Kaya rakman ka mga nagpapararal at batay ko dahil na deadline. Oo. Baga kung dahil makaabot sa deadline, di ibalik kina kwarta kay rakman. Nagsakripisyo na, kinagala na. Hanggang ngunyan day panangkukuha. Tama yung mga LG yung mga pasaway. Mapalat naman kita tabi, Samar. Okay, sige. Nakalita ang DOH. Alright, Lalo, thank you. Dagdag na storya, Joshua Bino, BCGB. Thank you very much, Joshua. O, bago ko magpaaram, tabi. May ruling sa Supreme Court. Hiding homosexuality is fraud. Ground for annulment of marriage. Sa mga nagtatago dyan na pwede kayong magsiriblagan kan sa inyong mga misis kapag pigtago ninduan. Mag-out na kayo. Ayari. Wad-wad na po tabi ako. Abangan po ang satuya po na mga friendship from DNR Regional Office number 5. Para po sa kapalipot ng tatamanan ng program. Counter lang after the news break. 11 to 12 po kasama niyo sila Ma'am Joanne Montecastro and company. Hello kay Ma'am Ansi. At saka sa bilog na tropa diyan po sa DNR Regional Office number 5. Hello boss, thank you and God bless the Philippines. Salamato naman ay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na